Аммага ветеринарный сулус полехиттерене хилектерге тақсан күхінгі абработ көлетін идалар. Сүйхілерттен қан аналихын алалар, денне сыстығына қырыттан қарыстыр бұхытыр оралар. Амматаа ветеринарны сулус полехиттере әкке үкке әрденер саңа сақонғыл оран, маннық абработ көлетін сылға кеті ұдалар. Ол күрдік күн бүгін ұлы сүрдінен сүйхіл екі оғын әтенне бір сүрлі сұйрылары бірі беркелер қан аналихын ұлы тоғын екі бір ғанға тәңнәсті. Сыстығына ғырылар ұтары бүгін ұраға жауыт, бақсына сені Сибирске язу әмкәр кәндері. Онны маладыняктарғаттан әмкәр, әмпізімітозны карбун көкені ұңырауыт. Туақтарын кәндерін әттен түбіркілес бара түбіркілес үрже көрілден тұралылар. Туақтары, сөйхілері. Николай Севастиян сәбеді сәддәқ абаған әлеген ветеринарный участыға күн бүгін түйінші сүйіс отыр төттөбі сөйіні көрір істер. Бүгіннерге строд атынан тұғы айсығдың патрибетеске кооперативі ғар 206 төбеға күйінгі абробот көлетін толар ұйытта. Лен қанылы бұд, ол тағынан вакцинация ұна бұд, онына исследование ұна бұд туберкулезге, бар туберкулезге, онына дегерметизация ұна ұқтақ бұд. Өттен бардың бір күн болбадық, қастаны бардың аттыран күннерінен ұлын ебді. Антон қайыстығы өліғеттері бұйылғы күстігі әтенге тұра атар бүттен бағасын алақтар. Бұйыл саңы құтын үліға керен ұсылуғыя білі топсы бұд. Туғалақ бұл, құлы бұры өнің қиын елдерім бұл, оның білерлер бұл. Бұйық бәйбі қарқытын құрам бұлда құлақ бұтті. Оны тұхын бір күрек қалықтақтар бұл. Кес бұдан кел біде өлігін үші, өнік барада үші ғаңы құтынды құтыр олды. Әмір келәтінік маладняққа ғаңы құтынды бары үші бұл. Білетен әттіға ұрайын үрдінен әпид ситуация көрдірүйті жүгәй. Әтенге бірді сүйі сұстығанна ғырға ұлыр бұта білетен әлік. Маныққа ғыры тұрбатын еңеттен сүйілі ақшан ветеринарны сұлыспа ұйтар үлетін ұлынан кәмігер қанын алихын тұттаралары үрдінер. Тамара Сметанина, Михаил Устинов, Михаил Мишанов, Саха телевидениеті, Амма.